Khapani takhuk tei bukhuksong, lamsokpio norok jotono Swrangchatini koklam pandao. Takhuk tei bukhuksong, chwng salbrumno chaitogo hasteni thwngrwngni halok hai khe ba juda juda wngwi tongmani koklamno twiwi lukurokni bwskango srai srai khainani hai khe ba nangsugwi tongmani kokrokno chwng swbai sukrubwi salai bagwi chwng tini haino hai chwng tini phai sokphaikha norokni bwskango. Aboni bagwi norok jotono lamsogo chini koklam pandao. Haino hai tini tei kaisa muitu khlai hambai maro, tini chini hasteni laibumao hai khe ba Tiprasarokni laibumao belai kheno tini kaisa khapang tongthokjaknai, kha srangjaknai sal hinwi mano. Hasteni lukurokno omo hai tini sal kaham jora norok jotono kha kaham yapharo. Tei o sal kotorni bagwi, Kokborokni bagwi choba khlai thangnai kwbangma sengkrakrok bono bo tini omo hai sal jorao muitu khlainai kha kaham yapharo. Hwnkhe takhuk tei bukhuksong, chwng tini o jorao hasteni thwngrwngni halokno twi norokni bwskango chwng phai sokphaikha. Hasteo thwngrwng tabuk buma khe wngwi tong, kwbangma lukurokni khao uansukmung tongo, chongbarini sal kwbangma sal romwi naising tonglaimani paithago miyano Chief Election Commissioner ni bisingtwi chini hasteni Bidhan Sabhani salmari chongwi rwjakha. Aboni swkango hasteni thwngrwngo chwng nugwi tongo kwbangma thwngrwng bodolni ojamani simi chengwi kwbangma tini bodolni party ni kwbangma neta tongnai, adong tongnairok pailaiya khulaiya khe jani ja bodolno rakrwnani bagwi, jani ja bodolno bwskangni Bidhan Sabhao bahai khe kwplai khlainai, bahai khe rakrwi tisanai, abono tei pailaiya khulaiya khe samung khlai tongmani. Aboni bisingono miya saklai rwjakha chini Bidhan Sabhani chongmani sal bwskang tini 16 February chini Bidhan Sabha chongmani wngnai. Aboni bising bisingono lukurokni bisingo kha mithingmung hai khe ba swngmung kwbangma tongo je bwskango sabo kwplai wngnai, bwskang Bidhan Sabha chongbario sabo bai sabo bataina thangwi tong, ba sabo bai sabo alliance wngwi chongbario kwplai wngnai, bwskangni haphango sabo swlaijakno, tabukni haphang tongnai borok da hainai phaiphinai, hai khe ba swkango 25 bisi chaithangmani CPM da phaiphinai, na Congress phaiphinai, na Tipra Motha phaiphinai. Abo twi kwbangma lukurokni thani swngmung tongo, bwkha mithijak tongo. Tei aboni bising bisingo lukurokni bisingo tabuk jani jano, jani ja hamjakmani, jani ja chajakmani bodol swlailaimani chwng nukjagwibo tongo. Hwnkhe abo hai kwbangma swngmung chini bwkhao mithikjak tongmarok, swngmung tongmarokno chwng srai srai khlaina bagwi chwng tini chini studio mankha, omo hai thwngrwngni halogo kwrwngjak, swkango kwbangma kubun lama tei dophani bagwi choba khlai phaikha, dophani manthaini bagwi, dophani hamkraini bagwi choba khlai phaikha. Aboni yagulo bo tabuk luku chongraio democracy lama tei choba khlaina nango hwnwi nai thwngrwngni bisingtwi bo dophano teibo tabuk bo choba khlainai dophani hamkraini samung khlai tongo. Chwng abo mankha, chini loge mankha chini West Zone ni chairman sir, borom gwnang Ranjit Debbarma sir no lamsogo chini koklam pandao. Hwnkhe norok jotono bono sai mano, bo sal kol romwi dophani bagwi, dophani hamkraini bagwi samung khlai tongo, swkango bo khlai tongo, tabuk bo khlai tongo, tei kha khaio bwskango bo dophani bagwi je mansa samung khlai thangnai hwnwi. Hwnkhe abo sir nono belai no hambai, chwngno jora kaham rwma bagwi. Tabuk chwng puila nini thani chwng chini koklam panda chwng twrwk twrwk chwng sina thang, ang to sai khna rwkha, chwng chongbari no twinai kwbangma juda juda borokni khao mithijak tongo, tei bwskango sabo phainai, sabo bai batainai, aboni twi chwng salaiano. Aboni swkango puila sir nwng to tabuk khoroksa West Zone ni chairman wngwi samung tang tongo ba MDC o, chwng puila abono sai manlaino. Tipra Motha haphango phaimani yagulo ADC o nwng tabuk zonal chairman wngwi samung khai tongo. Bomo hai khe hamkraini samung khlaijak tong Tipra Mothani phaising tei, tei zone ni phaising tei swkangni bai tabukni bomo hai pherlaimung rok tong. Bomo hai khe luku hamkraini samungo yak rwui tong, aboni kisa sai khna rwdi. Omo puilano Swrangchatino ani bwkhani kha kaham tei hamjakma yapharo ano nukmani bagwi. Kok khai ADC haphang chwng Bubagrani twiphang bai phaimani yagulo je samung 2 bosorni bisingo tangkha, thangnai je government tongman tong thangnairok aswk kolokma jora, aswk kolokma bisio borok tangnai maya. Ang chikonsano kaisa norokno example rwmano. Total tabse porjonto ADC o 22 ta bill agini government khai thangkha. Kintu Bubagrani twiphang bai tabuk chini CM Purno Chandra Jamatia, tai chini Deputy CM Animesh Debbarma no khobwi jara chini je dophani bagwi uansuknai samung tangnairok, samung tangmani yagulo chwng o kom jorao no 22 ta chwng bill tubukha ebong pass bo khlaikha. Aboni bisingo khursajaknai tongo chini police bill no chwng pass khlaikha, bini rules pass khlaikha. Khe tei kaisa hinkhe khai customary law, dirgo din abono khasijak hai khe tonwi rimani. Kintu naikha je aboni jotto kisuno hoda nokrarokno twiwi chwng samung tangma bisingo abono bo chwng pass khai nakha. Hinkhe motwi hai khe kaisa por kaisa chwng pass khai tongo. Chini oro tax thumnani bagwi kunu ain kwrwi, kunu wngkha slamjak kwrwi. Chwng zonal o tongo, chini sub zonal tei kaisa license ni thangkha chwng 60 taka se mano. Othocho tabuk Bubagrani twiphang bai chwng tabuk khomota phaima phuru abo bo chwng slamwi nakha. Prai 355 ta tax collection bwtwi khe khlaijaknai. Chwng Agartala municipality o bwtwi khe tax collection khai, abono naharwi naiwi chethorwi naimani bisingtwi ebong raida bai khai Sixth Schedule ni ain bai khai abono khobwi chwng abono swlamwi nakha ebong chwng daktino abono chini oro implement khlainai. Kai hamarini samungo chwng dophani samungo teibo chini yapri hinkha kai je chini dopha o to kwbangma 19 dopha hinjago. O sikango chwng nukha 29 ta dopha tongo chikon chikon. Hinkhe bibhinno community ni borok rokno jahate khe borokni customary law ebong borokni traditional je village, heritage village no abono tangnani bagwi bubagra nijini yak bai khe borokno ha bo bagwi certificate ri rikha. Even chwng 2023 o judi bubagra twiphang bai khomota phaikha kai, o heritage village tangnani bagwi bo bubagra chubanai hinwi saka. Hinkhe kai aboni bagwino tabuk Tiprasa rok belai khe khatungo je ADC haphangni samungno nugwi. Hinkhe tei kaisa kok wngkha je thanai ADC kwbangma government oro achugwi thangkha, kintu tabukno puila chwng je chini biyalo tongnai, goribo tongnai, belai khai jara jwngjalo tongnai borokno chwng bisi brum brumno komol rwi tongo, rignai khwtwng rok chwng riwi tongo. Hinkhe twini bo kwbangma jaga wngo. Hinkhe tabuk nini al bainani bagwi tractor machine theke, mai suknai machine theke kwbangma chwng tabuk borokno subsidy rwi jotono kaham kaham machine bo rwi tongo. Khumulwngo market o agi onek borok ni thani o onek durniti wngkha. Kaisa stall nanani thangkhe agi rang nena nango hinwi khnao. West Zone o ang achukmani pore tabuk porjonto ang kwbangma no stall eko rikha, allotment rikha, kintu tabuk kuno amtwi chini thani kok kwrwi. Hinkhe aboni bagwino nukha je ADC haphang tabuk bubagrani twiphang bai je chini ADC je prosason je tongmani, ebong chwng zonal, atta zonal tongo sara Tripura o samung tangma belai kheno, hinkhe abo Tiprasani mokolo chwng phunugwi rikha je bubagrani twiphang bai administration bwswk kaham khe choli, tabuk hasteni jotto borok rokno abo nukha, hinkhe aboni bagwino ang kha khlaio je bubagrani twiphang bai chwng thinango jodi bwskangni choba o chwng kwplai wngwi jidwi mankha hinkhe kai chini teibo kaham wngnai hinwi chwng uansukha. Sir, chwng kwbangma chwng nukha, Tipra Motha to phaimani 1 year half obo hai rok wngkha, aboni bisingo no motamoti samung kaham omo hai khai tongo lukurokni bolaima lukurokni khuktwi. Aboni bisingo tabuk ADC chongmani phaimani yagulo ba ADC haphang phaimani yagulo Bidhan Sabha teibo samung kaham khna, abo haino Tipra Mothani phaising tei omo hai kheno. Hwnkhe tabuk sir Bidhan Sabha chongmani ni swkango je miya bo declare wngkha election go bwskang chini February 16 no chini Bidhan Sabha election khnai. Abo tei nini bo hai uansukmung tongo, bo hai khakamung sal kok romwi chongmani ni bagwi awailai tongmani joto joto thwngwrwng bodol rok, abo tei nini khuk khimung bo hai tongnai. Naidi Tipra Motha sob somoi no ready tongo. Bubagra chwngno sob somoi no chobani bagwi tiyar tongnai hinwi, aboni bagwi chwng warriors rok sob somoi tiyar no tongo. Naidi village committee chongmari ni bagwi chwng High Court porjonto thangkha. Tamni bagwi Songbidhan ni raida twi aro kaisa election wngkha khe elected member mano hinwi. Chwng Songbidhan no bisas khaio, puitu chao. Aboni bagwi no Bubagrani bai chwng mane chobani bagwi sob somoi ready tongo. Kintu VC election, village committee election, obono kwbangma mane chokranto khlai abono wngliya election. Hwnkhe tabuk chwngba khusi no wngkha je miya election commission oro je chongmari ni je saklaimani, hwnkhe kai 16 tarigo. Karon oino state duita Nagaland bai Meghalaya bai chalaimani karon wngkha chini oro to CBSE porikha tabuk choli tongnai. Madhyamik, state ni madhyamik 12 school porikha bo cholinai. Hwnkhe abono rwgwi je miya saklaimani omo bai Tipra Motha chwng khusi no, je chwng to ready no tongo, chini salbrum ni chini waris rok para para o chwng awai bo chini choli no tongo. Miya chini obono obhinondon janogwi chini Bubagrani political secretary chini borom gwnang Sriram Debbarma bo khuk khengkha media rokni bwskango. Hwnkhe tate chwng miya je chongmani hwnkhe chwng khusi no, chwng ready, election ni bagwi chini tai kunu wngkok kwrwi, salbrum no chini mane awaimung ba election no twi je prochar khlaina nangmani samung rok chwng srai srai kheno khaijagwi tongkha. Hwnkhe sir, omo tei kaisa oro swngmung achai thangkha. Village council election swkang wngna tongmani, ba kung to tam jora pai thangkha wngna tongmani wngliya. Phiya ba Bidhan Sabha hwnkhe phatsa tabuk saklai no rwkha. Am tamo pher wngna tam bagwi borok village committee, village council ni election rok kama khe lerwi tongnai kha, aboni tam pher wngna bo mai ni. Abo to norok niji bo sai mano. Village committee ba village council election khai sabo jitino abo to srai srai no. Hingkai oro to tabuk chwng ADC government alada, state government alada wnglai tonglaikha. Khe jotono to kwplai wngna muchungo. Kintu chini Tiprasa rok emon bhabe Bubagra no puitu chakha, ba chini samungno nugwi emon khe poito chakha. Karon Bubagra logi tabuk tongnai o ha dophani kok uansuknai mango. Mane jatiyotabadi andolonni jottono je samung tangnai tabuk thansa o khai Bubagrani logi tongo. Hinkhe kai oro election wngkha kai to chini Tipra Motha sara ba Bubagrani wngkha sara sengkrak rok sara kebo jidinai moton kwtal poristiti kwrwi Tripurani je situation no ta ei muhurte. Hinkhe kai aboni bagwi no borok naikha je tabuk wngkha kai o je village committee nirbachon khairikha hinkhe kai aboni effect jahate assembly o da kwlaino hinwi borok kirijagwi no borok village committee khlai liya na hinwi ang uansuk ta. Hinkhe mane haste haphang tabuk je tongnai rok ta. Abo wngwi mano, haiphano chwng tabuk teisa hwnkhe sir bo chwng je Tipra Mothani choba to chwng tabuk Bubagra bo sao. O chini 2023 chongbari wngkha chini one last fight hwno. Tam bagwi one last fight wngkha chwng o chongbari ni pore hwnkhe chwng choba khlai tongnai kwbangma borok bai swng tisao. Tam Bubagra 2023 ni pore hwnkhe bor thangnai. Tam bagwi bo omno one last fight wngkha. Abo tei nwng tam sanw tam bagwi omo last fight wngkha na? Nadi, last one fight ni kok wngkha omo se je chwng 2026 o je delimitation wngani. Aphuru tabukni je chini jonosongkha tongmani, je chwng je borok bangwi tongmani, omo teibo komiwi thanai. Hinkhe kai oboni age chwng jodi choba khlai, thansa khe choba khlaiwi, jodi Bharatni Songbidanni bisingo Article 233 chwng Greater Tipraland jodi swlamwi mankha kai, ontoto chini dophani bagwi ebong chini jara songkhalogu, chini ADC area o tongnai, songkhalogu ba OBC, SC community, jara backward community, jara bui bai satokjaknai, odhikar seplai tonijaknai, manthai seplai tonijaknai, amtwi dophani bororokni ekta thinang kaham wngnai, mane bongni bai secure tongnai hinwi no ta. Hinkhe aboni ageno chwng jodi thansa khlaiwi, jodi chwng chobani bisingtwi jodi Greater Tipraland ba Bharatni Songbidan Article 2 twi chwng ha khagwi naima kha hinkhe kai chini alada mane kaisa ha chwng kwtal khai mannai, ebong abo chini thinang khub secure tongnai, aboni bagwino Bubagra saka, karon 2026 ni age chwng jodi kunu kisu maya kai chini dopha le salsa chwng teibo komorna lama thanai, ebong chini nirapotta tai tonglakha, hani guarantee tonglakha, odhikar ni guarantee tonglakha. Aboni bagwino Bubagra sao 2023 khubui guruttopurno, ebong omono chini thinang kahamni bagwi last fight hinwi bo sama se. Oboni pore je chwng fight khaiya ba choba khala obo kok ya. Kintu kok hwnkhe mo se je 2026 ni delimitation age mo kaisa kotor choba, omo last ekta fight hinwi chwng romna nakha ta. Khaklai lukurok uan srai srai wngkhana, kwbangma jorao swngmung tisao, tamni bagwi last fight hinjakha 2023 ni pore biyang thana bahairok. Hwnkhe se chwng oro nugo, chwng to mainly man Tipra Motha wngwi Tiprasani existence hai khe mwthangwi narwknani je tabuk Tiprasarokni bagwi mainly, omo hai khe je Tipra Motha Greater Tipraland sanno omo hai khe choba khlai tongmani jorao. Kubun bosongni borok bo tabuk thuruk wngthung, twrwk twrwk wanjwi bosongni borok bo Tipra Motha o kwrwngnani chengwi tongo. Abo twi nwng tamo sana muchungo hai tamni bagwi borok tabuk kwrwng tong? Omo wngkha Bubagra puila no, mane protito press meet o bini message o bo srai srai sao, mane Tipra Motha kunu ekta sampradayik dol ya. Oro jotoni odhikar no chwng protista khlainani bagwi se. O bini seplejak tongmani odhikar no bono rinani bagwi se. Chwng Tiprasani bagwi chwng jara choba khai tongo, chwng kebni odhikar no, wanjwini odhikar no segwi chwng naharnani kok saya. Aro Bharatni Songbidano je odhikar chwngno rikha, chini je manthai, abono se chwng sanwi chwng choba khlaio. Khe sutrang oro to wanjwi dophani birudde chwng kok saya, thurukni kok birudde kok saya, Manipurini birudde saya, Hindustani birudde saya, OBC ni birudde saya, SC ni birudde saya. Hingkhe kai oro tabuk buini bo nukha onek borok chini ADC nirbachon ni swkang saka je amtwi hinwi je Bubagrani twiphang bai ADC khomota phaikha kai buini dophani borok ADC elaka tongwi mangla, nok sokjaknai, bebsa khai mangla, podre pod onek mane uskani mulok kokrok saka borok, chukli kokrok saka. Kintu buini dophani bororok tabuk nukha je Bubagrani twiphang bai ADC o khomota phaimani yagulo je ADC amchaio jottoni peaceful tabuk tongo. Kono gondogol kwrwi nai naidi, nwng ADC ni phatra kwbangma gondogol wngo, kintu ADC amchaio kwrwi. Khe buini dophani borok nok sokjak liya, buini dophani borok baniya khainani mana khaijak liya. Khe teibo se kaham nuksio, situation teibo kaham nukha. Khe borok babikha je na, etodin chwngno kwbangma rajnitik dol rok chwngno chukli ri tongmani, tatal kok sai tongmani, obo sompurno mitha. Khe Bubagra se soi kok sao, Bubagra jotono twi dulo. Khe Bubagrani chubama bo nainani nwng jotono sudu Tiprasano simi chubaya. Kwbangma buini dophani borokno chubao. baire o jara phaimaya nogo, nini kaisa treatment cancer ni bwrwi khoroksano bubagra chubakha. Hwnkhe omo twi khe kwbangma dophani borokno wanjwi rokno chubai tongmani nugwi hwnkhe khe no bui babikha je na bubagra se tabuk o hasteni thwng kwrwngni bisingo bo se jotono thwng kwrwng kaham. Aboni bagwino sal brum brum tabuk je Tipra Motha phai tongo. Nainidi nwng oro khursana kwlaio je chini montri kwcham Anil Sarkarni bwsla porjonto tabuk Tipra Motha join khlai phaikha. Hwnkhe omtwi haikhe sal brum se tabuk kwbangma jagao buini dophani borok dol dol hur hur kaiwi Tipra Motha phai tongo. Hwnkhe omo borok bo je puitu chakha je bubagra chwngno kaisa kisu chwngbo odhikar jara seplai tongjaknai SC community, OBC, Hindustani, borok bo uansukha je bubagrani twiphangwi jodi chwng hasteo khomota phaikhe chwng je sangbidhanik chini je manthai seplaijak tongmani chwng bo manwi mano, o bisas bongni thani toiri wngkha. Aboni bagwino tabuk Tipra Mothao dol dol khaiwi buini dophani borok rok join khlai tongo. Sir, kwbangma lukurokni omo hai swngmung tisao chwng jesa bodol phano wngthung, mane chongbarini swkang hwnkhe kok kwchang kwchang simi sao chongbari gana hwnkhe chwng CPM bo naikha, Congress bo naikha, BJP naikha, tabuk Tipra Motha phano nwng tabuk thangsa hwnkhe borok hwnai kwbangma bodolrokno omo hai khe sao chwng sabono bisas chanai, abo hai hwno. Tabuk chwng lukurokni mane omo hai kok swngmung tongo kwbangma Tipra Motha tongmungno haphango phaikha hwnkhe tamo juda kok mane tamo lukurokni bagwi hamkrai wngnai ba bomo hai no uansugwi Tipra Mothano vote rwnai. Nainaidi chwng wngkha o ADC election naikhe chwng kaisa no chini manifesto kaisa no obo wngkha chwng Greater Tipraland kok samani. Ebong Bubagra ebong Tipra Mothani leaders rok saka je chwng prothom council je din achugo, a din no Greater Tipraland ni resolution chwng council o tisai pass khainani. Chwng a kok narwkha. Kintu chwng kebono saya police bill pass khainani kona hinwi. Kintu tini police bill pass khlaiwi abono ain bo slamkha. Customary law khai rikha. Bibhinno hodani borokno ha baknani kok chwng saya, tini bagwi rikha. Chakri bo chwng twlangkha. Police tabuk 1200 chakri twlangnai, bwrwi rokbo 400 mannai. Oboni pore bo teibo battalion chwng slamnai. Hinkhe chwng kok swkang saya, samung bai se chwng bisas khaio. Khe Bubagra bo omono chwngno sao je chwng kok sanani aswk kok kwrwi, chwng samung bai se chwng phunuknai. Khe Bubagra bo tangwi phunukha, hinkhe borok poito chakha ble, jeta bo uansugwi maya, jeta uansugwi se maya kebo. Amtwi samungno tabuk Bubagra tangwi phunukha. Nwng naidi chini Khumulwngo tabuk kwbangma mangthong rok kai di besa. Chini kebo kunu dino khailangya aborokno. Hinkhe tabuk chwng Madhop Bairo gate kaisa naithok khe tisakha. Hinkhe tabuk nini ukono chini park, Khumulwng park no teibo naithok khe khlaijak tongo. Hinkhe phatarni borok tong phaina bagwi aro chwng bibhinno cottage rok naithok naithok khe tangwi tongo. Koyekni bisingo abo phiyogwi rijak bainai. Hinkhe omo twi khe samung kaham tangwi tongo. Hinkhe twrwk twrwk khai omtwi samung kaham tangmani bagwino je chwng mane borokni poito chawi tabuk Tipra Motha jottoni hasteo poito chajaknai bodol wngwi tongkha ta. Ta kami amchai maximum chini ADC amchai to lukurokni khao kwbang kukno amo haino uansukmung tongo. Tabuk bwskangni Bidhan Sabha chongbari o tabuk gona bagwi je thanai 2018 bai 2023 Bidhan Sabha tamo pherlaimung tong je tabuk hasteo to kwbangma regional party ko national party bo tongo. Haibo Tipra Mothano main ko mane birodhi party hai khe nukjagwi tongo. Kabono nwng bomo hai khe nuk o 2023 Bidhan Sabha tamo bwswk pherlaimung tong, bwswk important tong 2018 bai bwswk juda kok pherlaimung tong. Ani mokolo hwnkhe 2018 no kwbangma thwng kwrwng bodol rok, kwbangma dophani, chini dophani, bises kore Tiprasarokni hamkraini samung tangna hwnwi kok rikha. Kintu tini 5 bosor kanani tai bisi kwrwikha, tai talsa rok se tongsio. Hinkhe khe borok nukha o 5 bosoro borok je kok samani tamo khlaikha khlaiya. Hinkhe kai 2023 ni age ADC chongmari o bo borok onek protishruti rikha, omtwi khainai, omtwi khainai. Kintu borok mungsa phano khailiya. Oro bo borok power o tongo, central o bo power o tongo. Kintu borok mungsa phano khailiya. Kintu ADC o haphango Bubagra twiphang bai Tipra Motha khomota phaimani yagulo chini puisa to chwng chini budget ni jeta chwng 5000 prai 400 wngkha koti ni chwng rohormani, chwng bwswk 619 koti mankha. Hinkhe kai abo bai to samung tangmani chini kormochari beton no prai 500 koti moton thangwi paio. Hinkhe khe chini khomota kom ni bising phano se je chwng samung tangmani, mo to jotono ma bolai kha ble. Chwng tabuk twi abo jotono bolaio. Chwng simiya tabuk to wngkha. Je tei kaisa kok wngkha chini Bubagra sudu Tripura simiya. Tini national level o bo bini kaisa achukthai wng thangkha. National level o kono nini talk show hindi ba bibhinno kobo hindi koklamo hindi bubagra no nungo. Tini London na hai boni kam kobo British Council o, British ni kobo Parliament o bubagra no twlangwi bason de rikha. Ke bubagra not only Tripura ni leader ya, not only India ni leader ya, bo international leader tabuk. Hingke kai omo bai no je chwng kaisa proud khaima sao je chini bubagra, chini thinang, chini Tripura hasteni lukurokni kaham uansugwi samung tangwi tongo. Hingke kai omo tabuk chini Tiprasa buini dophani borok jotono nukbaikha, ebong communal bo wngkha. Hingke obo nukmani pore no joto borokno tabuk wngwi phaikha. Hingke pathok mwswkno buini thwngkwrwng bai chwng khai kubui, chwng khai jeta kok samani chwng abo samung tango, bubagra samung tango. Hingke bui thwngkwrwng rok hwnkhe kok riwi kok narwkya. Omo khe 2018 bai 2023 ni chongmari ni difference wngkha omo nukjago. Chwng khai kok rikha khai kok narwknai ebong samung kok riyawi no samung khai phunugo. Hingke buini je thwngkwrwng tei kubuni mung ang khuya. Hingke borok khe kok riwi kok narwkya. Hingke borokno tatal sawi sudu chongmari o simi kaham kaham kok sawi borokno phemlogo. Eko omono pathok ta. Hingke sir, tei kaisa oro salai salai ma salai sinai ko thangnai o IPFT ni kaisa press meet o borok saka, Tipra Motha, ko Tipra Motha ya, mane Tiprasa rok khe belai kha bara. Aboni bagwi 2009 ni simi Tipraland sani phaimani, phiya ba jora wngya sani no baksa borok MLA yakarwi Tipra Motha thangkha, montri yakarwi Tipra Motha thangkha, omo khe silchao. Hingkha khe jori se o kokno kubui hinwi gosina hwnkha khe tabuk Tipra Motha o tongnai rokbo 2023 ni pore tongmano tabuk Greater Tipraland sai tongmani. Abo manya hwnkhe Tiprasa rok bwkha bara je hwnjak tongmani. Borok 2023 ni bisingo maya hwnkhe borok bom hai boni bwkha uansukmungno, bubagra hai khe ba Tipra Motha kok rwma narwkya. Obo hai rok uansukno tamo uansuknai? Chwng bubagra to srai srai khe sai rikha. Je kono bodol bai, thwngkwrwng bodol bai, chwng jodi kono kisu kising khalainani thangkha hwnkha khe, kaisa no condition, abo wngkha bo likhito babe Bharatni Songbidhan Article 2 ba 3 chwngno swijak maya sak, swijak maya sak gosiya. Hingkhe abo chwng chini lukuni bwskango chwng phunuknai. Bubagra o kokno sao, message bo abono jodi tongo. Hingkhe sutura obo sara tabuk poito bubagra no kwbangma bono prolobon rikha, bubagra nije bo saka. Hingkhe khe onek kisu pressure o tongo bubagra. Ahai phano bubagra no tabuk poito kebo mokhongwi maya kho ble. Rang ni prolobon rikha, post ni prolobon rikha, ba omtwi kwbangma kisu onek kisu bono ri tongo. Hai phano bubagra no mokhongwi maya kho ble, tabuk poito mokhongwi maya kho. Hingkhe omono borok poito sakha, bubagra no rang bai pai maya, post bai pai maya. Obo bo kaisa bisa chai tongkha ble. Hingkhe kai obono je pathoko nukjago je chini bubagra kubui no. Khe bini to rang puisa ni bo kuno obab kwrwi, kuno kok kwrwi. Bo bemar twtwi, bo osusto twi chini dophani bagwi tini phai tongo. Sudu bo si mukti kwlaiya, chwngbo mukti kwlai bini kokno sai khe. Tini kwbangma thaio mwtai rilai jao chini bororok je saimantwi khaiwi chwng mwtai ma rio, suri laio girja rogo. Ekomtwi kheno wngkoi tongo. Khe bubagra sao, ang bithi chawi hamya, ang ani borokni kwcharo hamjakma mankha khe se ang hamwi tongo hinwi. Eko obono ta. Phaikha obono ang kha khlaio je 2018 bai 2000 wngkha, chwng khe kubui, bubagra khe kubui, bo kok rikhe kok narwgo, eke bui khe chwngno tatal kok sa phemlogo. Omono pathoko 2018 bai 2023 ni ta. Wngkha abono tei sir, tabuk to chwng thanai nukha chwng Tipra wngkha Motha bai baksa IPFT phainani omo hai kaisa proposal bubagra swkang saman twinai, chini montri Prem Kumar Reang bobo response rwkha. Tei kubuni bodol rokno bo komo tongnai Tiprasa rokno bwskangni chobani bagwi nwng tamo borokno sana muchuk je thwng tongnai rokno je komo twrwk twrwk ma leader je leadership wngwi tongnai oino bodolo bo borokno Tipra Motha bai kwrwngna bagwi nwng tamo kok kwcharmung tongnai borokni bagwi? Ani kok ya, bubagrani kok. Chwng kagwi tongle tamo mankha ba? Thanai 72 bosor. Chwng kagwi tukra tukra khe bui bai thwngjakha. Thwng kwrwng bodol bai khagwi thwngjakha chwng. Omtwi kheno chini ha kwmakha. Administration power kwmakha. Chini jonosongkha chwng komikha. Chini economics power kwrwikha. Chini culture komortwi komortwi wng thangkha. Hingkhe kai tabuk chwng jodi thansa wngwi manwi, jodi chini Greater Tipraland ba Bharatni Songbidhan Article 233 twi khai chwng jodi separate ekta state mankha hwnkhe, aphuru to chini phan wng thanai. Hingkhe kai aboni bagwi no bubagra sao, sanma to kaisa no ble chini, chini thinang kaham ni bagwi no ble. Kai nwng tabuk omuk twi party, omuk twi party hinwi kagwi tongwi lab kwrwi, hari chwng kaisa boyes khaiwi kaisa khorang khlai Bubagrani twiphang bai khe chwng sanna phaina ba, tangwi chwng alada alada san tongna ba. Bui kwbangma borok sanwi to tini man thangbai kha. Tini nainani Manipur o jokhon tei CAB ni wngkha somoio borok jotto rajnotik dol je Manipuri rok thangwi sanmani bagwi Inner Line Permit man thangkha. Othocho ATTF ni chukti o 1993 o Tripura Inner Line Permit ADC elaka rinani kok tongo. Kintu implement khaijakya. Khorang tisanai kwrwi. Khe Bubagra tabuk abono khorang tisakha. CAA case o Supreme Court o bo abono dakha. Ha? Hingke NRC case o bo to dakha bole. Hingke kai, mane, chwng jodi thansa khai jodi khaima kha hingke kai, obo chini jotoni kaham. Ebong Bubagra omo bo message ri tongo je chwng Greater Tipraland man thangphano buini dophani borokni kono osubida wngla ba borokni kono osubida wngla. Borok a Greater Tipraland bisingno tongmani, bongni sangbidhanik odhikar borok manwi tongnai. Omono Bubagra srai srai khai tongkha. Khe omoni bagwino ang Tripura hasteni jotto borokno no sanani muchungo, oro Tiprasa, buini dophani borok, Hindustani, Muslim, SC community ni borok rokno ang sanani muchungo, phaidi, chwng jottono jara manthai sepelejagwi tongnai, chwng jara suson khlaijagwi tongnai, chwng jara komornani lamao himwi tongnai jotto bororokno chwng thansa khai Bubagrani twiphang bai phainai 2023 o thansa khaiwi chwng choba khlai laino, ebong Bubagrani twiphang bai chwng kwplai wngwi haste kaisa kwtal government tubano, omono ang borokni thani jottoni thani koijao. Hwnkhe tei kaisa sir, tei kaisa chwng to nogo kwbang kok chini kami amchaio chongbari gana gana hwnkhe tamo sai thangma hai, omo chini bisingo no kubuni bosong to tongo, thwirok to kisa misa omo hai jwngjal to case khe no nukjago. Phiya ba maximum chini dophani borokni bisingo kami buchuk rogo chongbari tei kwbangma chongbari salni swkang no walai suklai bulai toklai kwbangma violence omo hai wngo. Aborok bai to chini dophani se komormung, dophani se deramung phaio. Abo tei nini tamo kok kwchang tongnai, tamo sanamung so chongbari to tamo saklaijak kha, tamo simi teibo thwngrwngni choba to awaimung to teibo khlaijagwi tongnai. Abo tei lukurokno kami amchai tongnai jotono, joto every mane, neta ni simi chengwi ekdom member simi jotono nwng tamo kok kwchang muchung mai tong bising tei gonani bagwi. Ang sana nai Bubagra miya bo message rikha, voice message rikha, kuno jaga kuno violence ta khlai di hinwi. Chwng nije bo bason ni khai chwng sao kuno violence ta khlai di. Violence khaima bai kuno maya. Abo bulai toklai tam maya, zero. Khe sutura chwng jodi kwchang jodi khai tongma kha khai, jodi peace khai tongma kha, aswkno chini lab wngnai. Jara kiri tongnai rok, borok onek somoi bulai toklai khe khai vote rina thangla. Kintu chwng peace khai tongkhe borok mwnwi no, ri chum kanwi naithok kanwi khai vote rina thangnai. Hwnkhe chwng jotoduk sombhob chwng peace khai tonwi rima kha hwnkhe khai aswkno vote bo khlainai, hwnkhe abo chini no kaham wngnai hinwi ang kha khlaio. Hwnkhe aboni bagwino ja chini jara kubuni thwngrwngo jara tongnai rokno, chini borok rokno, kami amchaini bulukurokno ang sanani muchungo je norok buini uskani bai, nokni ojamarokni uskani bai norok bulai toklai ta phaidi, ta amtwi yak ta thebang di. Chwng to Tipra Motha to chwng to thengbang ya, tabjak bai to peaceful khe tongo. Hwnkhe aboni bagwi no chwng koinai, jotto no koinai, jotto thwng kwrwngni samung tangnai rokno ang koinai je kebo violence khaina ta khaidi, hai chwng jottono kwthalai kwchang kwchang khaiwi o bwskangni 2023 ni chongmari no chwng par khailai lainai hinwi ang borokno jotono koijao ta. Paithago omono paithak nini kok kwcharmung Tipra Mothani wngwi bo tabuk to bwskang Bidhan Sabha chongbari, abono chongbari rok bahai khe ko Mothani samung tumungno twi nwng paithago, Tipra Mothani bai phano hasteni lukurokni bai phano nwng tamo kok kwcharno muchuk paithak kok kwcharno muchuk. Ang paithago mwswng sanai, kwchang kwchang khai jottono Bubagrani dagimungno, ebong Bubagra je nirdesh ribo, voice message khwnawi, ba nini bini written kunugo tongkha khai, video message tongkha khai, chwng abo nai bini guideline tino chwng samung tangnai nungthun, ebong bwskango chwng Tiprasa simiya, chini Bubagrani twiphang bai chwng oro jotto dopha thansa wngwi jodi chwng choba khlai khai, 2023 o chwngno kwplai wngnai, aboni bagwi uanana kwrwi chwng jidiwi phainai, ekdom abo Bubagrano chwng omo chwng kwrak kheno sai mano je chwng jidi sinai hinwi. Hambai. Khapangni takhuk tei bukhuk norok khwnai mankha chini borom gwnang sir Ranjit Debbarmani bisingtwi. Norok sal kok romwi norokni bwkhao kwbangma bar bar khna phano swngmung tongo kwbangma je, 2023 Bidhan Sabha tangwi last fight norok sir ni bisingtwi khu srai srai khnakha je omo last fight tam bagwi hwnjakha tei bwskango Tipra Motha bumai khe choba khlai tong. Tipra Motha ADC haphango samung khlaimani yagulo Bidhan Sabha chongbari o tongmungno sorkaro hasteni haphango phaikha hwnkhe bumai hamkrai khe norok khlai mankha tei sir bo kok kwchakha. Chongbari wngbrong brongno chini hasteo maximum chini Tiprasa borokni bisingo walai suklai bulai toklai kwbangmano phaio. Aboni bagwi norok sir ni bisingtwi srai srai khlai mankha, amo hai deramung walai suklai keboni hamkrai wngya. Ulta chini dophani bagwi, nini sak baithangni bagwi se deramung phainai. Aboni bagwi chini bisingtwi norokno kok kwcharo jeswk mansak bwskango to chongbari phainai, jeswk mansak chwng tong kwchangni bisingtwi chini chongbari awainani, tong kwchangni bisingtwi chwng lukurokno kha bacharwnani. Chwng saimano chongbari wngkha vote wngkha kaisa ter hai se hinwi sao. Aboni bagwi chwng jotono bwkhao kirimung kwrwi, uanamung kebengmung kwrwi chwng srai srai khe se vote ma rwnani chwng jotono sep nangnai. Abo bai kha khlai takhuk tei bukhuksong, norokni uansukmung tongmarok, norokni kha mithijak tongmarok, sir ni kisa jorani bisingo norok srai srai wngkha kha khlaio. Tini bagwi aswk chwng chwng bwskango teibo nangkukmani kok lamano tini norokni bwskango tubunani chaitoknai, kwbangma norokni swngmung tongmarok, norokni kha mithijak tongmarok, juda juda thwngrwngni kokrokno tini norokni bwskango tubuwi srai srai khlaina chwng chaitokgano. Hwnkhe norok paisa chini mangpili naidi, mangpili naimani pore no comment kaham khaidi, tamo khe baksa borok naiya sani swkangno golaio, aboni bagwi jekhuno no chwng paisugwi khwnadi, naidi, aboni yagulo chwng comment sidi, tei norokni swngjaknai tongmarok, norokni sajaknai tongmarok, norokni bujiya tongmarokno chwngno sahadi, aboni yagulo teibo kubuni borok bai abo hai kokrokno tei nangkukmani chwng swngmung norokni bagwi tubunani jakni bagwi. Hwnkhe tini bagwi aswkno chwng sir nono hambai, chwngno jora kaham rwmani bagwi, hwnkhe naitongnai norok jotono hambai, jotono khulumkha.